Et bien bonjour à tous les amis, c'est GX. Donc aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo où est-ce que j'ai reçu un clavier qu'on va tout simplement unbox pour voir comment il est, quelle est sa particularité. Et donc voilà, une vidéo unboxing comme d'habitude. En tout cas j'espère que vous allez très bien les mecs. Moi en tout cas ça va super, vraiment pour le coup je suis très motivé pour faire des vidéos et tout. Je suis vraiment très motivé étant donné qu'on gagne énormément d'abonnés. Bref, en parlant de clavier, tiens je suis en train d'unboxer un clavier. Les mecs n'hésitez pas à aller participer à mon concours, ma vidéo concours. Voilà, c'est très simple, faut juste s'abonner, activer la cloche et commenter la vidéo. Et vous participerez automatiquement pour le tirage au sort. Donc voilà, allez tenter votre chance. En tout cas on va unbox ce clavier, voilà, ok. Non, ok, là ça n'a pas été coupé. Voilà, on essaie de couper, je galère un petit peu mais voilà. J'y arrive, voilà. On a réussi les mecs. Donc là, le colis Amazon, déjà il est bizarre aussi, ça c'est un scotch transparent, je n'ai jamais eu de scotch transparent, c'est bizarre. Bref, reprenons nos esprits, il y a le petit papier qui cache tout simplement le clavier, qui protège. Fait par Amazon, hop, on ouvre ça et on a tout simplement le clavier. Ah, à mon avis ce sont des switches bleus, comme on peut le voir là, ce sont des switches bleus. On va vite le sortir, il a l'air un petit peu poussiéreux le dessus. On va sortir ça, hop, voilà. On va mettre ça là, on va jeter la boîte en carton. Et voilà, on a tout simplement le clavier mécanique. Je sais pas combien il coûte, franchement sincèrement je sais pas combien il coûte là. Je vais vous dire ça tout de suite. Ok, donc actuellement il coûte 43 € au lieu de 80. Le lien sera dans la description pour l'acheter. Donc si vous voulez l'acheter, ce sera en description. Profitez de la promotion les mecs si vous voulez l'acheter. Mais avant ça on va le tester tout simplement. Et puis voilà, j'espère que cette vidéo vous plaira. Comme d'habitude les unboxings de clavier vous kiffez. Faites-le moi savoir en mettant des pouces bleus les mecs, les fidèles. Et voilà, donc là je suis vraiment impatient de savoir si là c'est du fer, enfin métallique, ou si c'est du plastique. Mais je pense que c'est tout simplement métallique. Enfin j'espère du moins. Ok, donc très simple ouverture, c'est juste ici. Hop, j'essaie de faire souvent le focus avec mon téléphone. Dites-moi si le téléphone va aussi, parce que ça fait longtemps que je fais des vidéos unboxing avec un téléphone. Mais bon, ça a l'air d'aller. Voilà, j'essaie de toujours vous proposer de la bonne qualité. Ok, on a déjà quelques petites instructions. Ok, donc ça c'est super, c'est intuitif. Donc en fait, il nous explique que le FN plus les autres trucs, en fait, ça servira à régler le clavier en fait. Et c'est super, étant donné que sur les autres, il faut lire la notice, c'est un peu chiant. Alors que là, on comprend tout de suite si on regarde. Donc FN plus, et là, t'as tout autour. Ok, pour l'instant, c'est super. J'ai jamais vu ça encore, c'est super. Et on va tout simplement voir le clavier. Ah ok, ah il saute pas de ta gueule hein. Tu l'achètes vraiment, c'est clean hein. Franchement, de la mousse. Ok, ils ont un code couleur, enfin c'est un peu uniforme leur packaging j'ai envie de dire. Oh je suis un chien. J'avais pas démarré l'enregistrement sur PC, c'est parti. Donc voilà, c'est uniforme, genre il y a un code couleur, donc vert et tout, voilà, il y a un code couleur, c'est cool. Personnellement j'aime bien, franchement, c'est le vert, vert un peu bleu, vert turquoise, bleu turquoise on va dire. Et puis voilà, donc pour l'instant ce sont des petits détails les mecs. On va mettre ça ici, ça aussi ici. Pour l'instant on n'en aura pas besoin je pense. Et là on va tout simplement soulever ce petit papier, c'est joliment fait, je trouve ça bien foutu. Effectivement c'est froid, ok, donc normalement c'est pas du plastique bien sûr. Donc là il y a des super trucs. Par contre attendez, j'enlève mon pull là, j'ai trop chaud, je sais pas ce qui se passe. Oh je transpire. Oh. Du coup on reprend, je vais vous montrer tout ça. Déjà le son il a l'air magnifique. Vraiment magnifique. Mais juste avant de voir un peu comment il fonctionne, ceux qui sont pas abonnés, prenez 2 secondes pour voir si vous êtes abonné ou pas. Et si c'est pas déjà fait, si vous n'êtes pas abonné, je vous invite tout simplement à vous abonner à ma chaîne. Vous êtes tous les bienvenus. Faites-le maintenant, descendez un petit peu et abonnez-vous à ma chaîne. Ça prend quelques secondes. Je sors beaucoup de vidéos unboxing. Donc si vous aimez l'high-tech et les claviers, ainsi que les crash tests et bien d'autres, et abonnez-vous. Donc voilà, c'est très important à mon sens. Ça motive énormément parce qu'on s'approche beaucoup des 100 000 abonnés. Et en ce moment, c'est un peu mon objectif, les 100 000 abonnés. Donc voilà. Si c'est pas déjà fait, abonnez-vous, c'est très important. Je souhaite la bienvenue aux nouveaux qui vont s'abonner. Merci beaucoup à ceux qui le feront. En tout cas, pour les fidèles qui sont déjà abonnés, n'hésitez pas à mettre un petit pouce bleu et regardez si vous avez activé la cloche ou pas. Merci infiniment à tous ceux qui s'abonneront, merci infiniment vraiment. C'est un truc de dingue comment on prend des abonnés en ce moment, c'est ouf, vraiment c'est ouf. Bref, continuons. Là il y a un truc un peu spécial. Ah non, ok, c'est pas un truc spécial, c'est pour poser ton téléphone, est-ce que je crois. Et ça c'est super pour recevoir les notifs. Ok, donc le fil est tressé. Alors ça me fait rappeler mon Corsair K70 que j'avais eu. Le fil était tressé de cette manière, un peu très épais. Enfin c'est assez épais et tout, enfin c'est cool. Ok. On enlève la boîte. Voilà, on a ce clavier. Le son, par contre, il est monstrueux. Vraiment. Il fait beaucoup de bruit. Je sais qu'il y a des gens qui n'aiment pas quand j'ai un switch bleu en live. Et je les comprends totalement. Bon, bref, on va le brancher. On va enlever le petit câble. Et on va tout simplement voir les lumières. Comment ça fonctionne et tout. Et ouais, en fait, ouais, du coup, ça, c'est le switch bleu. Je vais pas perdre de temps. Je vais le brancher là. Je dois enlever un truc. On va enlever la clé USB. Allez. Oh putain c'est flou, j'arrive pas à faire le focus. Ah le con, ouais. Franchement j'allais le brancher avec ça au-dessus. Attendez. Hop, comme un barbare.
Alors c'est parti, c'est vert, ok. Ok, donc c'est un peu le code couleur de la marque, du coup vert. Un peu comme Razer, mais eux c'est différent un peu. Ok, on va mettre le fil de ce côté. Et en tout cas... il est bien stylé. Ok, on va reprendre simplement ça parce que j'en ai besoin. Voilà. Donc ils nous disent quoi ici? Normalement, si on les écoute bien, c'est FN plus... Ok. Donc voilà, FN plus imprimé écran. Et normalement, ça change les modes. Voilà. Après, faut tester bien sûr. Là, du coup, je crois que c'est... Ok. En fait, t'appuies, ça fait ça, ok. Et quand tu fais FN et tu rappuies... Enfin, ok, maintenant c'est des... Ouais, je bégaye un petit peu, je suis désolé. Ok, donc en fait, non, on peut pas changer la couleur, c'est bien ce qui me semblait. Là, les trucs qui clignotent, par contre, les mecs, moi, je vois pas à l'œil nu. C'est juste la caméra qui fait ça, enfin, mon téléphone qui fait ça. Vous inquiétez pas, si vous l'achetez, il clignotera pas. Voilà, moi, je le vois très très bien. C'est peut-être le nombre d'images par seconde qui fait ça, mais en tout cas, moi, je vois super bien. Bref, du coup, c'est la version verte, voilà. C'est la version verte, et bah, du coup, bah, on peut pas changer. Mais on peut changer quelques modes, en fait. Avec tout ce qui est ici, c'est pas mal. On peut créer des raccourcis, donc en fait, des macros. Faites attention, c'est interdit dans quelques jeux. On peut désactiver la touche Windows, c'est cool. Désactiver les LED, ajuster l'intensité des LED, ajuster la vitesse des LED, en fait, sur les effets. On peut appuyer sur FN plus 3 fois la touche supprimée pour mettre le mode d'usine. C'est sympa, il y a beaucoup de choses. Donc franchement c'est assez complet. N'hésitez pas à aller l'acheter si vous voulez l'acheter les mecs, il est à 40 et quelques euros. C'est vraiment pas trop cher pour un clavier mécanique et switch bleu. Donc voilà, vous êtes libre de faire ce que vous voulez. Le lien sera dans la description les amis. Ok les mecs, j'ai donc placé le clavier et bah en fait on va tout simplement le tester parce qu'en fait j'ai juste vite fait appuyé dessus mais j'ai pas trop regardez, ok il y a les trucs pour le surélever, ils sont assez gros donc ça va, c'est super. Ouais donc c'est bien froid, c'est bien du métal, enfin c'est bien métallique quoi je veux dire. Après je sais pas le matériau exact mais voilà c'est bien métallique. Et là en tout cas on va tout simplement tester le clavier, enfin le bruit du clavier. Donc c'est parti, attendez. Celui qui arrive à comprendre ce que j'ai écrit, je le follow sur Twitter. J'attends vos réponses dans les coms. En tout cas, voilà, le bruit est assez cool. Là, c'était un peu près de vos oreilles, on va dire, mais globalement, vous avez compris ce que c'était. Ok, on va tout simplement jouer un petit peu, voir comment se passent les construits, et ensuite on va faire une game. En tout cas, j'ai placé la caméra comme ça vous pouvez bien sûr bien imaginer ce que ça donnerait chez vous. Voilà. Par contre, c'est la nouvelle résolution là. Je vous avouerai que je suis pas du tout fan. Ok, donc je vais essayer de prendre un coffre et de jouer avec eux. Je les connais pas, ce sont des abonnés, je crois. Ok, là il y a des pompes, on peut pas sauter. Mais what? Bon, visiblement, ça va. Enfin, là, c'était un peu un mode de jeu de fils de pute. Mais sinon, ça a l'air d'aller. On va faire une petite gamme et puis après, je pense que bah, je vais pouvoir donner un avis sur le clavier. Ok, donc je vais tester de mettre mon téléphone. Donc, si on le met là, c'est parfait. Je sais pas si on voit bien là. Du coup, on peut voir mon téléphone qui est là et ça, c'est parfait, vraiment. C'est super, vraiment, c'est super. Pour des notifs ou quoi, c'est vraiment super cool. Après, j'ai une petite planche en bois Ikea pour ça, mais j'utilise pas souvent. Alors que là, bah, si tu utilises le clavier tout le temps, tu vas y penser tout simplement. Mais non! C'est quoi ce mec? S'il te plaît. C'était quoi ce mec? What the fuck? What? Oh mon dieu. Vite, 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 vite le kit. J'ai le seum. Bon là les mecs, c'est déjà la fin de cette vidéo. J'espère que ce test vous aura plu. En tout cas bah, le clavier j'arrive bien à jouer avec. Après on peut pas trop avoir un avis en une game, mais voilà.
personnellement bah je trouve très bien niveau rapport qualité-prix. Donc voilà, si vous voulez l'acheter, c'est dans la description. N'hésitez pas à vous abonner si c'est pas déjà fait, c'est très important les amis, je le répéterai jamais assez. Franchement faites-le, descendez un petit peu, regardez si vous êtes abonné ou pas. Et si c'est pas déjà fait, faites-le. On rush les 100 000 abonnés. J'ai remarqué un truc un peu chelou après le rec, c'est que là j'allais faire la miniature et je l'ai retourné. Et en fait en dessous il y a 4 touches bizarres avec marqué G1, G2, G3, G4. Et il y a aussi ça, la petite pince pour prendre tout simplement les touches. Donc voilà, c'est assez bizarre et c'est un petit détail, voilà. Donc ça doit servir au mode de touche, je crois, je sais plus quoi. Et bah ça tout simplement pour enlever les touches. Donc voilà, tenez à le préciser aussi.